Бүлүү улууһугар билигин да ойуур баһаарыттан уустук балаһыанньа турар. Маныаха сүөһү кыстыыр аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ордук ыарахаттары көрүстүлэр. Үөскээбит балаһыанньаны миэстэтигэр билсэр соруктаах республика Ил Дархан эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов Дьөккөн нэһилиэгин олохтоохторун кытта көрүстэ. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Дьөккөн нэһилиэгэ быйылгы дьылга окко былаана 1100 тонна. Онуоха от ыйыттан турбут баһаардар сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ ыарахаттары үөскэттилэр. Ол курдук олохтоохтор күн бүгүн 280 эрэ тонна оту бэлэмнээн олороллор. Уопсайынан дьөккөттөр быйыл төрдүс сайыннарын баһаартан эмсэҕэлииллэр. Нэһилиэк тула өттүнээҕи хара тыа чугас мэччирэҥнэр быйыл эмиэ уокка былдьаннылар. Оттон билиҥҥи туругунан уот 80-тан тахса кэтэх ыал сүөһүтэ сайылаан турар Аччыгый күөл ферматыгар чугаһаата. Онтон куһаҕана диэн бу баһаардарбыт биһиэнэ хара маска буола тураллар. Уонна ити күөл кытыыларыгар иҥин буоланнар билигин барыта торфаҕа торфаҕа түһэн торфянига сиһитэр билиҥҥи баһаар. Онтон биһи хаамай оттонор ходуһаларбытын 128 гаһириһиэтэ. Үөскээбит балаһыанньаны миэстэтигэр билсэ Егор Борисов Дьөккөн нэһилиэгэр үлэлээтэ. Көрсүһүүгэ муниципальнай тэриллиилэр баһылыктара, чугас сытар нэһилиэктэр олохтоохторо кыттыыны ылан, чуолаан оттооһун хаамыытын, итиэннэ баһаары утары үлэлэри билиһиннэрдилэр. Отыйымын иккис күнүттэн хааланыыта. Уонна бу баһаарбыт уопсайа туохха ходуһаҕа 39 га сирисиэккэ ходуһаны уонна 24 тонна оттоммут отууга кэбинэ турар сиэтэ. Былааммыт былаана биһиэнэ 1100 тонна этэ. Ону билигин прогноз быһыытынан көрдөххө биһиги 800 эрэ тоннаны оттуур туруктаах ылыбыт. Курааннаатыбыт, иэдэйдибит диэн докумуоннардаах темалаах буоллахына, биһи онтон көмөлөһүтүн аккаастаммаппыт. Аны тыа хаһаайыстыбатын министерствота көрүөҕэ. Хотя биһиги сыл саалыты эритэн турабыт, улуустарга төһө кыалларынан миэстэтигэр оттооту. Бу буруо хойдубутунан сибээстээн доруобуйаларыгар нагрузкаламмыт дьон төһө даҕайар. Онно дьоннор бааллар да. Ким баалыстыбы нэһилиэк. Бэрэбиэркэлээтилэр. Ол бэрэбиэркэттэн икки төгүлүгэр эрэ превышение баар. Онтон атын суох. Онтон астма, бронхо иҥнэр кытта, инбэлииттэри кытта манна үлэлэһэбит. Пока барбаттар. Русский национальный медцентртан бригада кэлэрин кэтэһэллэр олохтоохтор. Онно бүгүн ити видеоконференцияҕа диэн кэллим Москва ыыттарыгар. Онно дойду министерствотын здоровья харыстабылын министерин холбуйааччы киһи баһаар буола турар нэһилиэктэригэр медицинскэй бригадалар видеоларын туһунан дьаһал биэрэн диэтэ. Быйыл улуус үрдүнэн от үүнүүтэ куһаҕана суох да буоллар, тыа сирин олохтоохторугар тахсыбыт ойуур баһаардара улахан мэһэйдэри үөскэттилэр. Ол курдук хас нэһилиэк аайы эр дьон түүннэри баһаарга, күнүһүн ходуһаҕа сылдьан оттооһуҥҥа бытаарыы таҕыста. Бэйэм кэтэх хаһаайыстыбалардаахпын. Уонтан тахха сүөһүлээхпин, онтон түөртэ ыанар ынах уонна алта сылгылаахпын. Сыл аайы окко биһи эрдэ киирэбит, биһи семья. От ыйын саҕаланыыта киирбиппит. Ыраах баран дьиэннэн бары көһөн тиийэммит онно ыраах сирбитин оттуубут илииннэн. Онтон манна кэлэн баран бу бэҕэчэ хаҥардыы оттоон эрдэхпитинэ бу баһаар буолан уопсайынан оппутугар ыарахаттары көрүстүбүт. Оннук эр дьоннорбут баһаарга түүн баран баһаарга үлэлииллэр, күнүс кэлэн утуйа түһэн бараннар төттөрү эбиэт кэннэ баһаарга бараллар. Инньэ гынан отто бу чүөчэ аймах оҕолорбутун кытары биһиги отто күүс-көмө буолабыт. Күн бүгүн Бүлүүгэ бэһис кылаастаах тоҕус регистрацияламмыт баһаар уопсай иэнэ 300 000 гектартан таҕыста. Билигин уоту тутан нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чугаһаппат сорук турар. Онтон оройуон үрдүнэн ыксаллаах быһыы-майгы режима уһуллубат. Бүлүү бөлөх оройуонугар баһаардар салгыы тахса тураллар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга баһаар суоһаабат. Ол гынан баран бу киэҥ сиргэ тайаан сытар буолан буруо күүс сүрдээх тарҕаммыт. Көрсүһүү туһалаахтык уонна көдьүүстээхтик ааста. Ол курдук Егор Борисов олохтоохтор этиилэрин, санааларын истэн, бу хаалбыт күннэри баттаһа тэрээһиннээхтик оттооһуҥҥа тахсалларыгар ыҥырда. Итиэннэ баһаартан эмсэҕэлээбит муниципальнай тэриллиилэргэ биирдиилээн да отчуттарга туһааннаах көмө оҥоһуллуоҕун тоһоҕолоон эттэ. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.